Hello students, good morning to all of us. Wish you all a very good reading experience and learning experience, because today we are going to read something very interesting again. And this is, no, I'm not going to tell you what this is about. First, let us talk about what is speech, what is a sentence, and what is words. Okay, word is a group of letters joined together to give a meaning. Okay, and these words are named, are given names as per the work they do in a sentence. Number one thing is a sentence. Number two thing is words. A sentence consists of different words, and as for the work of that word inside the sentence, the word will be named. What is it? And it has got, as for the work that the words do, they are divided into 8 classes, 8 groups or 8 names. Taro 8 na achi. And these names are nouns, pronoun, and adjective. Adjective. First रहेला noun, pronoun, adjective. Second रहेला verb, adverb. Third रहेला preposition, conjunction, and interjection. Okay, एमती भाव में 8टा भागरे it is divided. The words are divided as per their work into different groups, and these groups have these 8 types of work. Our concern today, now I'm coming to the point gradually, our point today is only with noun. Okay, let us know how many types of nouns are there in English. In English, how many types of nouns are there? Okay, मझे लिखि देले सुविधा हबो nouns. Okay, and first रे होची common noun. आउ noun लिखिबे नि दरकार नै. Common noun, and then proper noun. तुम्हें proper noun बोली निजे निजे लिखि दो तो आउ noun टा मु लिखुनी. आउ noun तो ऊपर लिखि देछि आउ कोन. And then collective noun, tini, and then abstract noun, and then material. Okay, okay, we have got common noun, we have got proper noun, we have got collective noun, we have got abstract noun, and we have got material noun. And what is the speciality of each noun? Let us see what is the speciality of each noun. Okay, so a common noun is a name. तुम जानो जे noun बोली कहिला माने noun is a naming word. तुम आगु पढ़िथिबो निश्चय. Is a naming word. Okay, ता माने सब जिंसर किसी ना किसी गोटे ना माने जब भी तम ना राम दाम सम समथिंग गोपाल जा गोटे रहिथिबो से टाइप रो किछि गोटे ना गोटे थिबो नाउन रो से जिंसर फर्स्ट जानो. वर्ब माने काम विषय किछि, नाउन माने ना विषय किछि. So now we are talking about the common noun, and common noun is a name given to a group of persons or things.
okay, or a class of something. Class means a group of something. So, and what is this name given to a group of person or things? This can be boys, girls, men, etc. Okay, these are common noun. Common means general, means a common type of जिनसो को जोटा ना दिया होची that is called the common noun. Like boys माने आमे जाने चे boys माने कौन, आमे माने जाने चे what is a girl. So this is called the common noun. Okay, now proper noun. What is, अरे something happened, it is not working. अब ये पेन टा कौन है जी, एड़ा खड़खड़ होची और धरी की रखुनी बोल करी. Okay, proper noun is one particular person or thing तो सब था या कौन. Okay, okay, जमती की example होची James, राम. ओके, गोटे पर्टिकुलर लोक को एटी होची गोटे क्लास ऑफ पीपल और ग्रुप ऑफ पीपल. ए जगह होची गोटे वन पर्सन रो जो नाटा दिया है थाए, दैट इज कॉल्ड ए प्रॉपर नाउन. ओके, दैट इज कॉल्ड ए प्रॉपर नाउन. तापर हमर असला कलेक्टिव नाउन. कलेक्टिव नाउन होची a group taken as whole. A group of people or a group of things taken as a whole, like a crowd. क्राउड रे कितने जन लोक थे, बहुत जन लोक मिसे क्राउड रे थे. मॉब होची जनरली स्ट्राइक करला लोक माने जो बाया पागल बड़े एक्टिंग करती से को मॉब बोली कहा जाए. मॉब साइकोलॉजी से थ्रू आसी छी. ओके, मॉब एंड टीम, दिस इज अ वेरी बेटर वर्ड. टीम, फुटबॉल टीम, क्रिकेट टीम, आमे सब सुनिछे. ओके, दिस इज सफिशिएंट एग्जांपल. What is an abstract noun? An abstract noun, it is formed from adjectives. Okay, this is abstract noun is a thing that is formed from adjective. Adjective माने तुम जानी छो noun को जे define करे, noun रो quality विषय जे कोहे, that thing is called adjective. Like a beautiful girl, a bitter fruit. तो सुनिथिबो जे सबु अंगूर कोली खट्टा is the quality of that अंगूर that the fox talked about. So गोटे जिनिसर क्वालिटी विषय जे कहे that जो word टा explain करे, that word is called an adjective. And this abstract noun, okay, is formed from adjective. So it talks about quality of something, and action, talks about an action, and like example. Okay, example of arts, science, and goodness, hardness. ये सब जिन गुड़ा होची adjective. Okay, hardness of the steel, the hardness of this particular steel is very good, so use it for your house, construction of your house.
एडवर्टाइजमेंट मैंने एमती भाव कथबार्ता करते नहीं कि ए स्टिलटा बहुत भल ए स्टिलटा बहुत हार्ड तापर देखिदेवे गोटे स्पोर्ट्समैन को आ तुम मान को देवे कहे जे तुम ये यूज खाओ तो material noun you know what is a material noun comes from some kind of material denotes the matter or substance इटी बड़ बड़ हो छाटी देते बेसी खेचिक गला matter or substance ओके मु किसी एग्जांपल लिखिकी आनी तेणुक मोर बर्तमान मन पड़ूना ओके सो नाउन्स आर ऑफ दिस 1 2 3 4 5 5टा टाइप फास्ट हूँ कॉमन नाउन जटा कॉमनली आम गोटे ग्रुप ऑफ थिंग्स किंबा ग्रुप ऑफ पर्सन्स को जो नाटा आम दे था अमेरिकन ब्रिटिशर्स बॉयज गर्ल्स एगुड़ाक है कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन हूँ गोटे पर्टिकुलर लोकर रोज प्लांट रोज इज अ फ्लावर एंड James is a name, Ram is a name. So different names are there. जो ना गुड़ा दिया हला से नेम गुड़ा का होची तुम्हारा प्रॉपर नाउन कलेक्टिव नाउन होची तुम ग्रुप रे गोटे जो दिया होची गोटे ग्रुप ऑफ थिंग को दिया होची क्राउड मॉब टीम तपर एडजेक्टिव हार्डनेस गुडनेस एंड एटसेट्रा सो फ्रॉम देयर I come to the point I come to the point आज मु तुमको कौन पढ़ेबी एटा को लिभे दोची वर्तमान राइट you are going to read two opposite things you can say we are reading the same noun and we are reading two different things गोटे होची countable noun and uncountable nouns so it is बहुत easy एकदम easy चीज countable uncountable noun don't get frightened while listening to these words बड़ बड़ कथा सुनी कि बड़ बड़ वर्ड सुनी कि डर नहीं काउंटेबल माने जहाँ को तुम्हें काउंट कर लगे यू आर रीडिंग ऑलरेडी +2 सो यू नो व्हाट इज काउंटिंग 1 2 3 4 1 2 3 4 ऑल दीज आर काउंटिंग टर्म्स एंड अनकाउंटेबल नाउन तमाने जहाँ को आम काउंट कर परिबा नहीं सपोजिंग मु तुमको कहली जे मते आनिकरी दियो 200 ग्राम्स ऑफ डाली 200 grams of dali taku tame mane kon why can you count it and come bring it you can't count yes but you don't want to count right and suji chawla bali all these things are uncountable nouns okay so now from there we talked about the 5 different types of nouns we are going to read about it now okay countable nouns re first re okay countable noun hochi Egypt is a country okay many EGYPTS Egypts mark this term S many Egypts can fit into India तार माने कौन हला तार माने होची Egypt is a country आमे जानले Egypt is a country but the size of Egypt is so much
so small, so small in size, geographical size is so small that Egypt भलिया 5टा कि 10टा खंडे Egypt land India भितर धरी जिबे. Okay, so now this is over here, you can say that it becomes used as a proper noun. Proper noun under it asila. Okay, material noun under it kon asibo? Material noun under it kon asibo? Tea is a pleasant drink. We are talking about tree. समझ जानिछो जे चा जदि माने करो तुमे ग्रीन चा पिउछो, not only that it is tasty but it is also good for health, particularly nowadays with COVID. Green tea, drinking of green tea, hot water, hot tea is a very good thing for health. तापरे सुनो, the best teas, the best teas are available in India. सबुठ भलो चा गुड़ाक इंडिया रे मिलिबो. At that time we are talking about material. Over here tea is a type of thing, but over here we are talking about a group, more than one thing. Charita panchata variety of teas. Tea are available in India. Abstract. Abstract noun ta tumu koichi. Abstract noun ta adjective ru bana hoichi. So kindness is a part of, is nahi was of Gandhi's character. इस जगह गांधी जगह तुम्हें लिखी पर रामचंद्र, किंग रामचंद्र, और यू कैन से किंग अकबर, जो जो जिनस गुड़ाक तुम्हें जानी थो से जिनस गुड़ाक तुम्हें लिखि पार. इट इज somebody's character. Okay, ओके तीनटा विषय खाली मु कहूँ बर्तमान आउ अधिका we will not go with that because we are talking about a singular noun. We are talking about countable noun, जो जिनस गुड़ाक तमें काउंट करि पारिबो आ जो जिनस गुड़ाक तमें काउंट करि पारिबो नाही. Countable and uncountable nouns we are going to talk about. There are certain things which can be counted, there are certain things which cannot be counted, and the things that cannot be counted, kindness is one of them. You cannot count kindness. So what is uncountable? What is uncountable noun? So general rule is that you add s. Generally आमर s जोड़ी देले ये कर्नाटक रे बोधे किछि बदमाशी अछि मु भाबुछि एतरे यूज कला को पेन गुडा चालुनी. So तबे जदि you add an s then it becomes a plural. Ram, rams. Country, countries. COUNTRY पर s लगे दला हब कि हबनी. It will be wrong to talk like write like that, talk like that, not talk like that. Countries क्योंकि तो मतलब स्पेलिंग में बस COUNTRYS ना भूल है गला. तो how we are going to form plural? Okay, there are many rules of singular and plural. केमती भाव में सिंगुलर लिखिबो केमती भाव में प्लूरल लिखिबो. नंबर 1,
नंबर 1 रे होची एटी छु सिंगुलर कौन किछि तो चालुनी मु कौन करबी सिंगुलर प्लूरल ओके नंबर 1 टा मु लिखुची वर्तमान ओके हैंड hands okay house houses okay eye eyes and rupee and rupees okay এটা হচ্ছে সবটু সহজ how to write how to make a singular convert a singular into a plural this is the easiest way to do it kintu sabu jaga re I have already given you an example of countries and all that so now you cannot add just an s and say that this is plural na eta hai paribo nahi okay so ame say uncountable noun padi jauche this is the general rule that s लगे देले गोटे वर्ड रे s लगेले सेटा प्लुरल हो जाय is common this is the standard out of 10 5 things out of 10 5 things will be easy for you just s लगे दियो and that becomes plural आउ बाकी जो 5 रहिला सेटा को केमति भाबरे हमें how can we deal with that so the second rule is this okay if a word ends with s jadi the word ta already s re complete hochi then you cannot add another s to that okay ना एस गोटे एक्स गोटे आ गोटे होची सी एच गोटे ए तीनिटा जदि वर्ड तीनिटा जिनिस रे इफ ए वर्ड एंड्स with these 3 letters then 3 groups of letters then you cannot add just an s and half and make a plural out of it no you cannot do that so now generally ame ei jo jaga re ya pore ame es generally loga jay s jaga re plural jodi gote word finishes with the spelling ro jodi if it finishes with s x or ch then we generally use es to make it plural correct so now give me let me give you some example glass ro last s achi so glasses okay boxes okay brush sh okay brushes okay branches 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 देखिला एग्जांपल देखिला so this is it that सबु जगह रे तमे जदि खाली खाली गोटे x टे लगे दबो सबु जगह चलिबनी तो सो जदि गोटे स्पेलिंग टे गोटे वर्ड रो स्पेलिंग टे finishes with these 3 types of things then you have to add es okay very easy mone rakho s x sh or ch एटा जदि हला तमे es add करिबा पई तमको पड़िबो it is second I mean gradually we are going towards
more difficult things. More and more difficult nahi, difficult किछि nahi, किंतु you have to remember this. तुमको सब पिला दिने कुआ है कि there are exceptions. A, E, I, O, U तमर ए पांचटा लेटर जो vowel थिबो ताहले तमे कोन करिवो ना एया करिवो और सया करिवो. Okay, the किंतु it is not always. You say a university, you don't say an university. Kahinki? There are exceptions. Over there also there are exceptions. Gradually when you go higher and higher, you will understand what is the rule behind these exceptions. Thank you. The third point is, if a word ends with Y, if a word ends with Y, खाली Y नुहे, ए Y आगरू consonant थिबो, आउ Y आगरू vowel थिबो. आम तो दुईटा consonant और vowel तुम जानते ना, A, E, I, O, U एटा होची vowel. आउ ता छड़ा आउ जहाँ बोला B, D, C, K समस्ते होचंती consonant. So जदि मने करो Y आगरू जदि सेटा जदि थिबो A, R, M, Y, M is a consonant. Okay, so move fast way. I'll talk about consonant first, then I'll talk about vowel. Consonant रे कोन होची consonant रे Y will be changed to I-E-S. Y will be changed. Spelling will change from Y to I-E-S. जेतेबेले Y आगरू consonant गोटे अछि. Spelling तो already कहि सारछि. Army, armies, I-E-S. Duty, duties, I-E-S. हला सही टाइप रखबो. जदि गोटे vowel अछि ताहले आमे एई जागरे कोन करिबा. So vowel थिले then vowel थिले आमे s लगे परिबा. तामाने गोटे वर्ड रो लास्ट लेटर टा y हेतिबो, y रो आगु consonant अछि कि vowel अछि तुमे निजे लिखि दबो. A, E, I, O, U अच्छी तो अन्य कौन अच्छी निजे देखी दबा. देखी देबे जब भी माने करता आगरू गोटे consonant अच्छी, consonant आगरू I-E-S लगेबो, vowel आगरू S लगेबो. Day, days, D-A-Y-S. हला play, plays, plays. Key, keys. ओके एटी देखो y आगरू a अच्छी, y आगरू a अच्छी, y आगरू e अच्छी. से जगह तुम जदि माने करो खाली s लगैल ताहले तुमको it will be correct English spelling. I'm talking about correct English spelling. We have to most of the time we add just s and get plural. But there are exceptions to it. One of them is if the letter ends with x किंबा ch किंबा sh जदि finish होची गोटे तुमको देई सारची. सेकंड रे जदि finish होची, if a word finishes with a y, then at that particular moment y आगे जदि गोटे थिबो लेटर टे जोटा होची consonant लेटर गोटे थिबो, से consonant लेटर गोटे थिबो ताहले तुमे कोन करिवो y परे I-E-S लगेबो. Army, M-Y, Y आगरू M अछि, M is a consonant, so it becomes I-E-S. Spelling माने रखो. Duty, T, Y आगरू T अछि, T is a consonant, I-E-S हेतला. किंतु जदि if it is a vowel, then you use just S. Y आगरू जदि vowel अछि
you use s only. Play, play, eti eta hochi vowel, we have s. Eti e hochi is a vowel and we have s. Got it? Okay, very easy, very easy. You have to so तीनटा चारिटा कथा मु तुमको कहि सारे ओके तापर होची if a noun ends with f or fe f किंबा fe रे जदि गोटे noun टे end होची गोटे sorry noun होची गोटे word टे if a word ends with f किंबा fe तो मैं देखो वर्तमान we are talking about we come from the general to the particular general होची generally s लगे देले आमी plural पाई गलो किंतु there are exceptions सब जगह s लगे देले we cannot have plural so these exceptions what are these exceptions चारि पांचटा exception तुम्हें खाली मने रखो सब जिंस at this particular moment plus 2 रे maybe it will not be necessary for you to remember everything किंतु तीन चारिटा जिंस essential whether you write the practical paper or whether you are writing an answer during the examination you need to remember this particular thing so what a word that finishes with f or if it is of or f or fe then f or fe will be changed into ves okay f or fe रे जदि सरुथबो गोटे word it will be changed into the last plural करिवा पई f रो स्पेलिंग टा उडे देबी f रो स्पेलिंग टा उडे करी ves करिवो ओके knife k n i f e KNIVES okay तापरे FE FE रे एटा FE रे सरीची नाइस हला सेमती लाइफ LIFE E रे सरीची LIVES lives leaf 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 A plus sorry LEAVES leaves okay एलिएटा रहिला VES एगलाइट okay half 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 HALVES halves okay ए जगह रे half माने भी चेंज हो जाउछे हाफ माने होची अधा हाफ्स माने मेनी अधा किंतु व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट हाफ्स ओवर हियर इज अधा HALVES is the plural okay now our what happening is that quite complicated about let us leave it okay so now you get an example if a word ends with chapter ke pasta mo to matra example dou not much so if a word ends with f or fe then this f or fe ro spelling ta change ho jauchi to ves knife knives life lives leaf leaves half halves okay right so now we will go to the next point we are going to next point okay तुमको फर्स्ट एग्जांपल देली s बिसरे s लगे देले प्लूरल हो जाउची then I gave you examples of को जगरे what are the words that does not take only s to make it a plural you cannot add just s to make it a plural you have to add different letters to it
like FFE जगह VES तुम्हें देलो एक हला second group of rules and that I have given you first S तापर different कथा देली this is the third group I am telling you there are four nouns which form the plural en or ne or en haba माने चारिटा मात्र वर्ड अछि तो चारटा को मन रखि परिबोनी चारटा को मन रखि परिबो चारटा वर्ड टाको प्लुरल en की एनी लागेले जाय कि सेटा प्लुरल होची एग्जांपल होची चाइल्ड CHILD en children okay d टा हेगला en ए जगह en हला okay oxen okay en and cow टाको हमें जनरली खाली काउज कहि दो ना कि तार एक्चुअली तार थिला आगुरु इंग्लिश वर्ड इज काइन इज द प्लुरल ऑफ काउ एनी एटी एनी लागिला किंतु आमे आजिकली टू मेक इट इजी वी यूज द वर्ड काउस ओके चली जीव भूल हेनी किंतु दिस वर द रूल्स इनिशियली एंड ब्रदर ब्रिथ्रेन BRETHERN किंतु आमे आजिकली भी ताको ब्रदर्स बोली कहि दउछे ओके कहि दउछे आ इंडिया रे तुम जदि सेटा लिखिबो त माने ए दुईटा जिंस तुम जदि काउ जगह काउज लिखिलो ब्रदर जगह ब्रदर्स लिखिबो भूल हबो नाइ सो इंस्टेड ऑफ 4 फॉर इंडियंस इट इज ओनली 2 चाइल्ड चिल्ड्रन oxen so तुम दुईटा जिंस मन रखि पारिबो काई let us remove this 2 and make it 2 right make it 2 because we are Indians and we can accept this particular thing this has been accepted by us so we can do this one second तापर एई रकम आहुरी केतेटा रूल रहिछि Rule number 4. Fourth rule is a compound noun. Compound noun माने कौन आमे कहबा compound noun माने आमे बर्तन कहबा तापरे कोन के generally forms plural by adding s to the to the principal word माने कौन तुम स्कूल कॉलेज प्रिंसिपल ना मेन वर्ड जोटा मेन वर्ड थिबो गोटे जदि कंपाउंड वर्ड अछि तार मेन वर्ड से मेन वर्ड टा ही प्लुरल हबो ओके सो नाउ लेट अस सी व्हाट इज ए कंपाउंड वर्ड एंड what is the principal word तुम शुणी daughter in law mother in law compound word माने generally एमती hyphen नहीं करी थिबो word का it will be considered as one word okay so maid servant so now here is the problem so now daughter in law ta tara main jinsota in law is not the main word hochi daughter or mother kaina ame daughter or mother bhitere difference kar pariba in law bhitere darkar kon change kariba pai so it becomes daughters in law mothers
इन लॉ किंतु जिते बड़े आम कहे मेड सर्वेंट ओके आम घरे चारिटा मेड सर्वेंट काम करुछंती मेड माने फीमेल ओके मेल सर्वेंट मेड सर्वेंट एमती गोटे रही गोटे कौन पाई जाने तो चारिटा मेड सर्वेंट हो गले कौन मेड्स सर्वेंट नो नो सर्वेंट इज द मेन वर्ड ओवर हियर यू आर द वर्ड एस ओके ओके तापर एटा गोटे सरला परे we will go over to the next point foreign words कौन है इंग्लिश रे इवन आम इंडिया रे मध्य बहुत बहुत लोग बाहर आसी आम देश में मिसिकी रही और बाहर आसिक अटैक करी इंडिया रे रही इंडिया सांगे घुल मिल जाइछंती तो कौन है लैंग्वेज से कल्चर ऑल्सो हैज अफेक्टेड आम कल्चर को अफेक्ट कर प्लस आमर लैंग्वेज को मध्य अफेक्ट करुच्ची आमे वी डिड नॉट हैव समथिंग कॉल्ड चेयर टेबल हमको समको थिला कि किंतु आजिकल चेयर टेबल जगह कुर्सी टेबल को तो कौन कहते वो जानी नहीं टेबल ना कौन थी एनीवे सो व्हाट हैपेंस देयर आर सम वर्ड्स व्हिच हैज बिकम टोटली इंडियनाइज्ड सेमती बाहरिया वर्ड माने आसिकरी मध्य इंग्लिश लैंग्वेज रे पसिकरी इंग्लिश रो भितरे तार डिक्शनरी रही कि तांको दी वर्ड हे गने वर्तमान सो दिस फॉरेन वर्ड मान को केमती प्लुरल करिवो आलमनस माने तमे जो कॉलेज रे परे स्कूल रे परे पढ़ी आगु बाहरीच दैट इज यू आर एन आलमनस ऑफ दैट स्कूल तापर केते जण आलमनस मिसिकरी you want to hold a meeting so it is the meeting of the alumni okay pratek foreign word has its rule okay आगोटे होचे एजेंडा तुम कहितबो एजेंडम ओके तार किंतु एक्चुअली सिंगुलरटा होची एजेंडम प्लुरलटा होची एजेंडा ओके सो देयर आर मेनी वर्ड्स which those have come from a foreign land and they have their own rules and regulations आ गोटे इंटरेस्टिंग जिनस मुझे तुमको कहवाक चाहिए जगह गोटे कि दीटा से टाइप वर्ड अच्छी मन रख भूल कर ओके जमी मुझे तुमको काली कहती ब्रेव कौन तो काली ब्रेव ना गोटे कौन कहती गोटे वर्डटे गोटे तुम पिकुलर करके तुम मैंने जो यूज कर सेमती गोटे वर्ड अच्छी पीपल PEOPLE people right people माने कौन group of persons हे गले आमे people बोली कह people बोली कहले गोटे nation भी बुझा जाए people माने people is another word for nation the people's apostrophe the people's republic of China Russia एमती सब आगु थिला ओके people's से जगह रे is a nation not person तापर कौन हबो people रो माने होची nation खाली नुए रेस माने तुमे कौन जानि छ दौड़ीबा ना दौड़ीबा नुए रेस रो माने होची रेस रो माने होची
गोटे गोटे कल्चरल ग्रुप ऑफ पीपल को गोटे रेस बोलिकी कह जाए ओके लाइक माने जिते बड़े इंग्लिश माने आई एम टॉकिंग अबाउट द इंग्लिश पीपल आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट इंडिया एंड गेट इनटू एंड कंफ्यूज माई सेल्फ आई एम टॉकिंग अबाउट इंग्लिश बिकॉज दैट इज व्हाट आई हैव रेड एंड इंग्लिश से कौन होता देयर आर पीपल फ्रॉम सम रोमन पीपल केम अटैक्ड United Kingdom and settled down there. So the Roman race, Roman culture background ro jo lok mane asike roile, they had some qualities, they gifted some qualities to the English people and the English language. Like that, Germany came, France came, they attacked, they gave something to England, they settled down. So the Germanic race, the Romanic race, the French race, बुझी पार्छ बर्तमान रेस RACE रेस माने होची ए जगह रे गोटे ग्रुप ऑफ culture, people belong to a particular group. से जगह ये बेले आमर 2 3 4टा खंडे रेस लोक आसिक when they settle down in your land at that particular moment you can say peoples PEOPLES से जगह important people टा होची already plural men many races, many countries are also peoples, many races people raw plural ala peoples. Okay, आउ केते गुडी वर्ड अछंती very interesting words तुमे देखो एटा छाडी दियो mathematics physics इकोनॉमिक्स तमे भाबिबो जेहेतु एटी एस गुडाक अछि सेटा होछि प्लुरल ना तार नाटा होछि सेई टाइप रो तार नाटा रे एस अछि मैथमेटिक्स फिजिक्स आउ केमिस्ट्रीज दोए केमिस्ट्री जोनी किंतु वी हैव इकोनॉमिक्स सो ऑल दिस आर they are plural in form but singular in character. Okay, so now we have come to the end of our class and you can say here this that we have learned what is countable noun. The nouns that you can count, nouns or names that you can count. And uncountable noun are those. There are many rules for uncountable nouns. And when these uncountable nouns they convert into plural, then at that particular moment you face problem. And these are the rules underlying the plural of the uncountable nouns. Rules for uncountable nouns. So thank you all. Bye. We meet again some other time. Thank you.